Ganolfan Gneifio Meirion, mae pethau'n dechrau poethi dan ni rwan yn y rown gynderfynol yr adran iau. Sam P. Jones ar 1, Cynan Evans ar 2, Sam Rogers ar 3 o Loegr, Ioan Rhys Williams wedyn ar 4, ar 5, Baden Powell, bachgen lleol, ac Ellis Rees yn y pen draw na ar stondin y rhif 6. O ddiddordeb arbennig I fi, mae'r bachgen yma, Cynan Evans, sydd yn dod o Geredigion, a dwi'n nabod o'n dda. A maen nhw'n deulu gweithgar iawn, yn brysur iawn y maes y Cneifio. Mae o'n gweithio yn Pen Cwm, Bowstrit, yng Ngheredigion, ac yn was da iawn iddyn nhw, ac wrth gwrs mae hynny'n golygu bod gen fo feistri da iawn hefyd. Mae wedi dysgu grefft yn arbennig o dda, ond da ni'n canolbwyntio ar Ellis Rees ar ystodi rhif 6 ar hyn o bryd mewn. Am I drydydd oen yn barod allan o 4, mynd I enni, mae'n gyflym. Hynny yw, os cofiwch chi, oedden ni'n gweld y bechgyn yma yn gynt yn cystadlu yn rownd gynderfynol, ac wrth gwrs mae nhw'n ofalus iawn. Erbyn hyn, mae rhaid iddyn nhw gyflymu, achos maen nhw'n herio I gilydd. Mae'r safon yn gorfod aros, ond mae'r cyflymdra'n cynyddu. Felly dipyn o her, mwy o her, cynnydd trwy'r amser. Dyna'r amcan rwan, a dyma ni ar 5 rwan, Baden Powell yma. Na wedyn, Ioan Rhys Williams fan hyn, yn mynd lawr yr ochr ddwytha na. Chydig bach o blerwch y fanna, ond rownd â ni ar 5. A Baden Powell di'r bachgan yma'n gorffen yr oen ma'n daclus dros ben. Cymar Corlan yn barod efo'r oen nesaf. Dim ond cydion efo troi y drosodd a cychwyn. Dyna ni lawr â ni ar 1 wedyn Sam P. Jones. Boeth bach mae beth yn cyflymu fan hyn rwan. Chwarae teg I Sam P. Jones. Mae yna fo ag oen arall allan hefyd ar stondin da I Cynan Evans. Na pawb rwan ar I trydydd oen, ond y dim ydyn. Diaw, os rhywbeth mae Sam Rogers I mewn, na fe, am I drydydd oen ag allan o fo, mae o'n fwy gofalus ar hyn o bryd welwch chi yn gwaredu'r glân bol na, 1, 2, 3 lawr y bol, agor allan tablio I naill ochr, ond cyflymu mae Ellis Rees yma'n hyn, rownd yr ochr ddwytha na unwaith eto, tacluso o gwmpas yr ystlys na, cymryd lawr y stodiau hirion ar yr ail ochr na, dyma ni wedyn golwg sydyn ar Ioan Rhys Williams yma'n hyn, yn gwneud y tansail na, holl bwysig bod yn gwneud digon y fanna I gael gorffen yn gyflym rownd y darn cymleth na o'r gwddw wedyn, ar 1 mae Sam P. Jones, ond ar 6, Ellis Rees ydy'r bachgen yma. Faint sydd gen fo ar ôl I wneud tybed, dim ond 1, 2, 3 yn fanna, oes a 1 eto yn y gorlan iddo fo, a bacliad bach y fanna, eiliadau yn cyfri ar y pwynt yma, wrth gwrs yn y gystadleuaeth yma. Mi fydd na griw ohonyn nhw faint fydd yn mynd trwad wedyn, mi fydd na 6 ohonyn nhw'n mynd trwad I rownd derfynol yn nes ymlaen yn ystod y dydd. Cynan Evans ydy hwn, lawr a fo, mewn a fo am yr oen nesaf, yr oen dwytha, dy byca, mae'n dechrau codi chwys rwan, a Llyr Evans yn ei gorlan o yn chwerthin, yn cael dipyn o hwyl. Mae'r bechgyn ma'n mwynhau be maen nhw'n wneud. Maen nhw'n byw am I gyrfa o Gneifio, a Cneifio ydy'r peth yr adeg yma o'r flwyddyn. Mae yna fisor o'r flwyddyn yn mynd, lle mae'n holl bwysig. Mae yna filiynau, mae yna rhywbeth fel 9 miliwn o ddefed i'w Cneifio yma yng Nghymru. Felly mae'r bechgyn yma yn holl bwysig i'r diwydiant. 5 rhywun, Baden Powell yn gorffen yn daclus iawn I drydydd oen. Yma ni yn ofalus ar y diwedd, a gwneud siŵr nad ydym yn gadael dim o'r glân ar ôl, achos y glân wedi'r cwbl, ydy'r cynhya yma'n hyn. Na fo, yr oen diwetha'n dod allan iddo fo rwan, cydion sawnd yna fo, peidio gadael o gicio, cadw o nesmwydd, gwneud siŵr bod yr oen yn gyfforddus, dyna'r gamp mwyn gallu cael pob ystod yn ei lle, pob cam yn ei lle. Mae ni rwan Sam Rogers lawr a'i drydydd oen, mewn a fo am y dwytha rwan, ond mae Sam P. Jones I mewn am I dwytha hefyd. Ond ni'n amau bod y ffigurau rong ar y bwrdd yma, mae 4 oen allan gan bawb rwan ar 6 fel bynnag, Ellis Rees i'r bachgen yma. Mae Ellis Rees rwan yn debygol o fod yn gorffen I oen dwytha, ag yn pwyso'r botwm coch, dyna fod llongyfarchiadau mawr. Ellis Rees yn mynd â hi o ran cyflymdra. Fydd na fwy o farnu eto, lawr yn y corlan a Kevin, ac cofiwch hynny, cyn cael canlyniad.